Mba'éichapa, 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 péina, kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñande programa hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, Roy de Vilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, táva Fran Itapúa Paraguay guive, ajepytasóma penendivéi ha agueru peẽme ko ñande programami ára ha ára jahendúva ha jaikũmbykue ñande ka'ay jaikũmby hag̃uáicha guei ko'ã mba'e porãeta oúva Ñandejára kuatia ñe'ẽme. Evangelio de Yahshua HaMashiach según el apóstol Juan lo mitã. Edición 192 de Ka'ay ha Torá. Péicha jaha hese hína jaikéma verso 44 del capítulo 1 lo mitã. Más 595 985 162 975 ñande pumbyry péicha pehesa kutu kutu pende pumbyry popegua ha pembou pende ñe'ẽpumi térã katu pende ñe'ẽ jehai ha pembou pende ñeporandu térã pene mba'e jerure ikatu hag̃uáicha ñañemyangekói ha Yahshua HaMashiach po rupi ñag̃uahẽ ha ñamog̃uahẽ avei ñane rembijerure ñande Ru teete Yahweh-pe, péicha hína lo mitã, oración, ayuno, vigilia jaguereko, péicha avei pembouséramo pende mba'éicha ja'e peápe hína pende ñe'ẽporandúme pregunta, héẽ. Ha peguerukasérõ pende colaboracionmi la pende opinionmi ko ovaléai lo mitã. Ha peporandúnte ha napeopináivo ñañopytyvõpytyvõvo jaha ko programa-pe. Pene comentario'ikuéra. Ha'etéma hína ha péicha perekóramo pende sedakami, pende ofrendami perukasemíramo más 595 985 162 975. Roe Sergio aguyjéke, aguyjéke, aguyjéke che angirũ ha che pehẽngue Yahshua pegua ha ne familiakuéra enterovetéape peimeháre pe pejepytasópe hína ha pejapoháre ko mba'e porãite jahupi hag̃ua yvytupepóre Facebook-pe, Insta, Instagram, Telegram péva ha jahupi avei WhatsApp rupi okomparti avei lo mitã hína YouTube-pe, audio ha video techara'ãngamýi ka'ay ha Torá rehegua ha'etéma hína péicha. Sistema Radio WhatsApp ñag̃uahẽ hína ha péicha jajapo avei ñane programa jasaluda ñane rendúva hína sistema Telegram rupive og̃uahẽ peve ñane ñe'ẽpumi avei ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá ha'etéma hína ryke'y. Bueno, oñetéma amáke okakuaa la medio de comunicación heta la ja ja'epaite avymóva la ñe'ẽ ñaĩ. Ndaja'epái atu hína ñimégo oipuru lo mitã Messenger ha mba'éicha tio pe email héẽ hake upéva umi opa rupi lo mitã ijahápe. Oñetéma este mba'etekomívio hína lunes a viernes, sí, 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 este no upéva oiméne grabación la pehendúva ra'e. Ño, ñande ñaĩma Juan 1, 40, 44 pe ñaiméta ko'ág̃a, pero no oiméne grabación la pehendúva ra'e. Sí, sí, es antes de sí, grabación areguaréma ra'e upéva. No, ñande ñaĩma 44 ñaĩ, no, areteíma ñamoĩte capítulo este areteíma jahasa versículo 20 umía. No, ha grabación, oĩ grabación hína lo mitã. O sea, lo mitã omosarambi hína, a lo mejor umía la pehendúva hína. Bueno, este iñimportante aja mba'éicha lo mitã ovy'a la hetaite oñakã'o hikuái la oikuaase la mba'épa Yahshua ohenói omboterajoapýne, terajoapy ndaha'éi la oipe'a la Simóngui la héra, sino omboherajoapy chupe. Omoĩti chupe Kefa araméope. Ha mba'ére ndaha'éi la hebréope, digo. Hasýpe lo mitã. Ha iñinteresante umi mba'e ha'ete ko la naiñimportánte ja, pero jahecha ñantende hag̃uánte ko ryke'y la ñande Salvador Yahshua ñe'ẽ teetépe, mba'éichapa aja peteĩ letra, mba'éichapa oreko significado aja. Ha mba'éichapa iprofundo peteĩ ja'ekuaa chupe peteĩ mba'e, una cosa que es una piedra, peteĩ mba'e. Ha ñande la ita, ita, pero la jatopáramo la Torá ryepýpe térã la Yahshua ombo'éva umi kuaapyrã ha'e pe hembiapo ojapóva hína pe evangelio-pe marandu porã apytépe jatopáramo umi mba'ekuéra ha'e, taha'e ha'e, te'ína hína upépe ita, te'i juky, he'íramo este mba'éicha tiko umi kogakuéra ra'ỹikuéra, umía semilla. Ha umía ñande orekopaitégui la isignificadomi ha jajepoi'arã hese. Ha'ete péicha jatopáramo omombe'u mante hína oñe'ẽ álgore aja, persona, cosa, persona o cosa, upéva la sujeto hína, upévare la oñeñe'ẽteírõ upévare upéva he'ise sujeto. Puede ser persona, puede ser cosa, puede ser animal, ha upévare oñeñe'ẽteĩrõ hína entonces nde ja ehesapéma hese la ne linterna. Héẽ, ha errevisa porã mba'érepa hína oñeñe'ẽtei upéva. Térã oñeñe'ẽrõ hína peteĩ peteĩ tavami rehe. Mba'e peteĩ táva, un pueblo. Ha upéva la jatopáta hína ko amáke jaha hese péicha jatopa hína umi tava'ikuéra réra. Oje'e hína ku Ñandejára Kuatiañe'ẽpe ko ambue marandu pyahu ha marandu porã ojapo va'ekue Yahshua ñe'ẽnguápe. Entre los evangelios de Yahshua se cita algunas ciudades. Héẽ, ha móti oĩ ra'e la Michael mo'ãta he'i la nunca ndarahái en cuenta la Yahshua la moõpa la hóga aja. Mombyry'ívo oho ra'e hikuái he'i. Héẽ, dos, tres días, no, cuatro días, tres, cuatro días de camino. Ndaipóri hína ahecha moõpa la oiko ha'e aja. Ha upéipi ombo'épy, ha upévare ojora, upévare ko la orahapa la i oseguía pe guive chupe jahágui, jahágui he'i ha ndaha'eiete la ohóva a la vuelta de la esquina mba'e hína. No ha péicha, ha upévare iñimportante gui jaestudiapaite umi umi detalle aja upépe, upépe he'ẽve ñande ñañeme'ẽ en cuenta la sacrificio'i ojapo va'ekue ndaha'éiko ha'e la ñande ojaleéntema y estuvo tal parte y hizo tal cosa he'i, tal parte oĩ kuri ojapo tal cosa he'i tal cosa, pero la oguata che compañero, ha la hy'ái oho ha la ikane'õla jane hikuái, kilómetro y kilómetro. Bueno, ha upéicha ja jaaprende jaha hína. Eh, mba'e he'i ave? Eh, Felipe. Yahshua Vallegua pio upéicha he'i. No. Eh, Yahshua ngo Yahshua ngo Cafarnaúmpe oiko hína gui aja. Bueno. Ha Felipe jahechána 1:44. No, ndaha'éi opa otro ciudad jey hína por lo menos. Opa justo angete ha'e akue hína gui la ja jastudiátava ko'ã mba'e ñañatende ñamañambaite japilla la che aheka mapa. Mápape aheka ha Akomparapaite la kilómetro umía. Opáre ha'e peẽme che peteĩ estudio che raha. Ndaha'eiete hína 20, 30 minutos hína, no. Dos horas, dos horas y media. A veces un versículo rende aĩ upéicha hína. Eh, 1:44 pe jaikéta hína upéicha. Jahechami la Felipe. Oñepyrũ jeýrõ he'i pe ára ambue. Yahshua ohose Galiléape ha otopa Felípepe. Ha he'i Felípepe, Jahágui chendie. Ha Felipe ha'e hína táva Betsaidagua he'i. Betsaida ha'e hína Andrés ha Pedro valle he'i. Andrés ha Pedro valle. No, Yahshua-ngo Yahshua-ngo oĩ Cafarnaúmpe, o sea, ojovái oĩ la ivallekuéra. Ojovái oĩ hikuái. La imombyreteíma oĩ ojohegui, pero la upe ohotahágui hína hikuái la ivállepe si. Andrés ha Pedro ngo Felipe Vallegua ha Jachúa por lo menos y Valle vecino. Péa umi ave Paraguaygua ha péa tu San Lorenzano. No péa ave Concepción-gua. No péa ave Bogadense, no, no, péango Carmeño, ijykére jey, Carmen del Paraná. No Encarnación ha péa tu San Juan, ijykére. Ha por lo menos ha'ekuéra upéicha, Betsaida, pero Yahshua Capernaum pe oiko allá. Bueno, este ojo ojo valle ypyño, ojo valle vecino. Capernaum, pero provincia de Galilea. Sí, así. No, no, no. Pedro y Betsaida es ha'e mangete, vecino de la ciudad de Yahshua. Maña pe mañami la mapa pe no, no. Noĩri upéva territorio péva oĩ norte pe jey oĩ che. Según la mapa la oĩ hína ojovailento oĩ hína la Capernaum ndi. No, mombyry'i ohói. O sea que la invitación ou porã oĩ ra'e Pedro, Felipe, Andrés-pe porque ivalle oto voi ohóta Yahshua ra'égui. Por lo menos Yahshua raẽve opytáta la ivállepe Capernaum-pe, ha opytáta hendie upépe Andrés umía unos cuantos día'i ha péiméne ohasáta hikuái la hógape. Puede ser. Upéicha jatopa la isignificado, significado de la ciudad de Betsaida. Casa de pesca, lugar de pesca, casa, bet. Bueno, este peteĩ según ko mapa oĩ oity péango mar de Galilea oje'e chupe ha upéva orilla Pelento oĩ che. Sí, ha upévare guyra're la Betsaida, casa de pesca. Bueno, ciudades vecinas, ciudades vecinas. Ha upéicha la he'i guare Yahshua, Andrés ha este Felipe umíape osegi hag̃ua chupe ohóta ojoválleve. Andrés pio la oporandu va'ekue ra'e Yahshua moõta nde eiko. Ha pejúna ha jaha. Ndaha'éi la ohóta ag̃uimígui hína. Ndaha'éi la vuelta de la esquina hína. 3, 4 días jiko ohóta hikuái, 230 kilómetros será. Upéva la oguata hikuái la otopa hag̃ua la Yahshua róga. Pero ojovallegua oĩgui, ja upe voi ohóta hikuái, ojoraha oĩgui. Bueno. Este Bartolomé que habla de la Biblia, no sería el mismo personaje con Felipe. Posiblemente sí. Bartolomé y Felipe, sí. Bartolomé, Felipe. Upéicha, ha'e el mismo personaje he'i. Sí, porque si no ekontáta ha hetavéta la... No, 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 no. Este... Él es el mismo personaje. 12 py oĩ hikuái. Ha pe ne ekonta etopáma hetave etopa porque la herakuéra py. Eñatendéva, Felipe y Bartolomé son el mismo, o sea, el mismo personaje. Jahechami mba'éichapa oĩ este Vimpe he'i, si no está luego Bartolomeo o Bartolomé he'i. Felipe 1.44. Mba'éichako nahániri che ndatopái la. Sí, Felipe-nte oĩ oĩ. Ah, ko texto más euratizado jahechami Felipe-nte jeýnte oĩ ahí, no. Sí, pero sabemos que es el mismo personaje. Bueno. Ojotopángo Felipe-ngo oho oheka Natanael-pe, ojeĩma 45 oĩ. Natanael. Felipe encontró a Natanael, Reina Valera, ha este a ver si hay diferencia de nombre entre Natanael de la Reina Valera y Netanel he'i hebreo. Netanel. Sí. Don de Elohim he'isegua. Don de Elohim. Bueno. Ojo, oho oheka chupe. Ha ñande jaikuaa hína que la encontró he'írõ. Upépe he'i, encontró a Netanel y le dijo, hemos encontrado a aquel de quien escribió Moshe en la Torá y también los profetas, a Yahoshua el Nazareno, el hijo de José. Oho oheka ha'e la Netanel-pe o Natanael-pe. Ome'ẽ hag̃ua chupe la buena noticia. Felipe oñekonvertíma peteĩ evangelista he'i. Ha péa ha'e la ipalota oĩna upe rire. Ustedes saben que la evangelista-kuérape mba'éichapa oakompaña la oavala Yahweh allá con el, con los dones del Espíritu ya. Pe sanidad umi oiko. Jaguata porã hekópe porã he'i agu Yahweh ñaneampara voi. Oĩ ipregunta kuri la este mba'ére upéicharõ he'i la oĩrõ umi religión-kuéra ha ndopredikái, pero che arrespondéma ko peichagua pregunta. Voy a responder jeýta upéva. ¿Por qué si las demás religiones no predican el verdadero evangelio, hay muchas señales, maravillas y prodigios ahí? ¿De dónde vienen esas señales? ¿De dónde vienen esos prodigios? Bueno, este, hablando de Felipe, vango ñande anga hecho de los apóstoles jahecháta ha'e mba'éichapa okuera ha mba'e lo mitã hína. Pero hay una cosa, vuelvo a reiterar, he'i ñe'ẽ kuaasea. La, ndéko la señal ndaha'éi'arã nde este ani ani nembotavy la señal. Upéva ndaha'éi confirmación de que peteĩ persona oĩ en la verdad. Porque los brujos también hacen señales, maravilla y prodigio. Allá. Ojapo avei la espíritu demoníaco ojapónte avei umía. Imandu'a pio Moisés ha Aarón oho guare Faraón renondépe ha ojapo la señales hikuái ha Faraón ohenói la ijechiserokuéra ha ojapónte avei. O sea, ko'ág̃a ndaha'éi ndéko nemediriarã la siervo verdadero o la doctrina verdadera por las señales, sino por, por el fruto y por la palabra, por, por ohópa upe kuatia, Ñandejára kuatiañe'ẽre ohóiko la Bíbliare la he'íva umi persona. Okontradesieteírõ ha oikórõ la señal ko quiere decir que ndaha'éina. Opa tĩ don, por, por una parte puede ser que che ndajuzgamo'ãi mavépe porque naiméi upépe allá la pero por un lado hay, están los dones y los dones peteĩ nde rendíta cuenta hese allá. Upévango por misericordia de Yahweh oñemanifestáma nde ikatu hag̃uáicha por misericordia de Yahweh okuera a la gente allá. Pero este el mensaje es otra cosa. Uno puede tener el don y eso no quiere decir que este está caminando correctamente, ¿verdad? En ese momento es usado por misericordia de Yahweh. En ese momento podemos decir que ese don no es un don que se manifiesta de continuo en la vida de la persona. La persona, o bueno, hecho es no ni en la verdad, pero oĩ hasýva, oĩ nambre ojeliberáramo lo mitã. Ah, entonces en ese momento Yahweh opera por su gran amor, su gran misericordia en el nombre de Yahshua. Ya. Pero esa persona que está predicando no está en la verdad. Mba'éreta jareko hetaitei denuncia hoy día noticias de grandes predicadores ojapóva grandes milagros, entre comillas, allá. Mba'éichapa oĩ oñedenuncia por abuso, oñedenuncia por este estafa, nambrena. Entonces, ¿qué pasó ahí? Entonces no es que estaba en el camino correcto, pero oñemanifesta. O sea, Yahweh es el que otorga el poder. Entonces, siempre Yahweh a través del Hijo la ojapóva las cosas ndaha'éi la persona. Péa eh, oĩ otro pregunta he'i kuri la che ha'épy la nombre verdadero la Yahshua. Ha he'i mba'ére entonces la nombre verdadero la Yahshua, mba'ére entonces la en el nombre de Jesús hetaiterei oĩ la milagro. Ha la misma respuesta jeýnte ame'ẽta peẽme. La misma respuesta ame'ẽta nde. Mba'éichata la mave ndojerreveláirõ chupe la nombre verdadero ngo opetéra oikuaámante oipurúta y por misericordia de Yahweh porque upe persona oĩ en ignorancia pero okuerãrango la gente oñemanifestárango la fe alguien tiene que creer tiene que creer que existe un todopoderoso, ¿verdad? Si no, lo mitã oñemaña ndaipóirõ señales de la existencia de Yahweh, lo mitã operdepáta la esperanza. Entonces, por eso permite Yahweh que suceda esos milagros en el nombre de, de, de Jesús, que no es el nombre verdadero de Yahshua, pero por lo menos upéicha lo mitã oconoce chupe. Porque la mave ndorrevelái chupe la verdad. Oĩ testimonio ahí de que oconoce akue la verdad, el nombre verdadero, ha upéi oho eh, orase ojapose jey milagro la oheka jey la milagro en el nombre de Jesús ha oho ha'e odudáma upépe ja no ndooravéima ko kueheguaréicha porque oikuaáma la verdad ha ja noñesenti porãvéima ja la iñoración ja ndaijeficavéima. Entonces si vos sabes la verdad ha opesátante oĩ nde ne apytu'ũme mientras que ndeikuaáiko tranquilo en el nombre de Jesús, claro. Ndeikuaái, pero sabemos a quién se refiere esa persona, al Salvador, pero no sabe la, ndoikuaái la héra tee. Eh, ndoikuaái la ta'ýra réra tee ha ndoikuaái la túva réra tee. Entonces ya gueko ojapóma nde arã algo, porque si no mba'e mba'éichata oikóta la sanidad de milagro la mba'éichata ojemanifestáta la ipoder. Mba'éichata lo mitã orekóta entonces esperanza ha idea hese. La eh, og̃uahẽ aja chupe la revelación ha'e oñemo og̃uahẽ aja la gente-pe la revelación ha'e nopermitírõ la milagro. Péare ndéve. No es que ese nombre Jesús tiene poder. Lo siento, porque ese no es el nombre verdadero, sino que Yahweh permite que suceda por medio del Espíritu Santo, en el nombre de Yahshua. Ita'ýra rérape jeýnte, pero Yahshua réra. Nde eikuaávo la verdad, eho jeýta eora en el nombre de Jesús. Ha ja'edudáma hína upépe ja la nde duda te he contado como pecado. Eipuru porãntema la nombre verdadero. Ani eñemotĩ mba'evechahái. Bueno, todo por misericordia es. Ya eikuaávo ja ocambiáma, mientras que nde eikuaáigo, obviamente, todos pasamos por esa etapa. Ndajaikuaái ha ja. Bueno, entonces hablando del, de, del trabajo de evangelizar y toda la oraha upéva ya pe sanidad, umía el nombre, claro, todo se tiene que, una vez que jaikuaa upearã ñande ñaĩ peteĩ reaprendizaje, reaprender, ya, ya aprende jey lo mitã jahávo. Bueno, ah, entonces Felipe oheka Natanaélpe, que sería Bartolomé, ha omombe'u chupe aja la mba'épa la otopa, oanuncia chupe avei al Mesías. El mismo, la misma característica de, de anunciación evangelística ojapo va'ekue Andrés a Pedro, con la diferencia de un mensaje que tenemos que prestar mucha atención. Ome'ẽ choti eñatendemípe ko mensaje mba'épa ha'e he'i este Natanaelpe. Eñatende porã ave, verso 45. Eh, Reina Valera-pe aleéta porque este upépe ahí hi'ã claro lo mitãme allá. Felipe halló a Natanael y le dijo, hemos hallado a aquel de quien escribió Moisés en la ley. Moisés escribió en la ley, así como los profetas. Moisés oscribíma oĩ ra'e Yahshua rehegua. Eh, ha umi profeta avei. Ñande jaikuaa la profeta he'i haguéicha che peteĩ persona, chéngo motĩ oĩ upéva pregunta. Eh, no encontré ninguna parte de la Torah o los cinco primeros libros eh, eh, donde se menciona a Jesús he'i. Amén. No encontré ninguna parte de la Torah, los cinco primeros libros, donde se menciona a Jesús he'i. Oheka ha'e porque olee ko verso 45-pe ha che ha'e voi pe oikotaha kuri porque ápe he'i ko verso 45-pe he'i eh, hemos hallado a aquel de quien escribió Moisés en la ley. Ha lo mitã, bueno, he'i ya, quiere decir que la Jesús, he'i ha'ekuéra ya la iñidiómape ya. Sabemos que Jesús ya no, sabemos que ese no es el nombre, pero esta persona eh, oñepyrũ ramo ramo aína okostata oĩ chupe la opronuncia hag̃ua la nombre verdadero. La ha'e he'iséva hína que ndotopái ni una parte la este oñenombraha, ndotopamo'ãi oĩngo la Jesús ndetopamo'ãi oĩnte la eh, ndetopamo'ãi oĩnte la Antiguo Testamento. Mm. Porque eh, ápe he'i py Moisés oñe'ẽ hague hese, entonces lo que hizo Moisés eh, fue eh, escrito profético que tiene relación con el Mesías. Ha'e nde'íri, bueno, eh, Yahshua péa, Yahshua amóicha, Yahshua péichata, no. Ha'e no, no, no nombrái voi la héra. Ndetopamo'ãi voi la héra upépe. Ha upévarengo he'i ave este verso 45. Felipe halló a Natanael y le dijo, hemos hallado a aquel de quien escribió Moisés en la ley. O sea, nde eheka los cinco primeros libros ve nde top, péva ohekágui ko persona ja oheka. Moõta oĩ ave la referencia nambre ere ere nde topa mo'ãi oĩngo. ¿Por qué? Porque en forma profética oĩve, en simbolo, simbológicamente. En símbolo oĩ upépe hína. Eh, ha proféticamente. Entonces, upéva la he'íva chupe hína upépe. Eh, bueno, la, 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 la Torá, no, upévango nde ndehomo'ãi ejogua aparte. La Torá es, aclara jeýta péva. Roĩta oporandu moõipa ikatu ojogua la Torá, he'i. ¿Dónde se puede conseguir ese libro? He'i. Judío, no. Ay, ay, ay. La Torá es, no es judío. La Torá no es conjunto de, de mandamientos, ordenanzas, instrucciones de Yahweh que se encuentra en los cinco primeros libros entero jareko péa. Y ese es para el pueblo, Israel ta, Israel ta, Israel ta una tribu nte oĩ. 12 tribu oĩ kuri. Ndaha'éiko judíope g̃uarãnte upéva. Para todos los israelitas, inclusive para los extranjeros que entraba y adquirían la ciudadanía de Israel. Ñande entero ñande llama hína upépe. O si no, nde eréta, ajá, upéva py la problema ya, lo mitã ontendéva. Oimo'ã teĩ la Torá peteĩ eh, libro de solamente de los judíos. No, eh, mañana nde Reina Valera ko oreko ahí la Torá. Pentateuco ta'e porãite nde, Pentateuco. Cinco primeros libros. Ha upépe etopa la instrucción de Yahweh, ordenanza, mandamiento, eh, etopáta narración de la creación del mundo, eh, etopáta la creación de eh, eh, mbyjakuéra, estrella, kuarahy, luna, nambre, planta, ser humano, etcétera, etcétera, etcétera. Mm. Pe oĩmbaite. Las cinco primeros libros ya oĩmbaitéma. Opa jeýnte ko la Yahshua ombo'e akue lo mitã. Bueno, entonces nde erekóina ryke'y, lo que preguntan dónde se consigue, no es libro judío ni nada, es, es la, la, la narración, el conjunto de leyes, mandamientos, ordenanza, narraciones de la creación, hambre. Pépe jarekopaiténa ñande, opa jeýnte ko Yahshua lo ombo'e, upéva ko jareko enterovéa. Cinco primeros libros. Mm. Ha upévapy eh, eh, Moisés ojapo va'ekue. Mm. Ha péicha he'i ápe Felipe hína. Felipe ngo la he'i hína. Ápe ja rotopáma la Mesías-pe. Ha péa ko Mesías reheguángo Moisés oescribi va'ekue he'i. Eh, en la, en la Torá, en la ley. Ya. Entonces quiere decir que Moisés oscribía va'ekue la cinco primero libros. Si Felipe era umíva he'i oikuaa. Felipe, Felipe ha este oho upéicha he'i Natanael-pe. Ha Natanael ko ahí ndaha'éi, acá tenemos una, una diferencia entre Natanael y, y Pedro, por ejemplo. Pedro ndaha'éi, ha'e ndoúi hína oestudiahágui Biblia, ha'e ou opeskahágui kuri. Pero Andrés era discípulo de Juan ha péa ko Natanael, péa peteĩ estudiante ahí, porque lo mitã oporandu chéve kuri péava era realmente era un, un maestro de la ley. Era estudiante también. O sea, conocedor de la, de la Torah. En esos tiempos mba'e lo ojestudia justamente napépe oĩ. La Torah, los cinco primeros libros, ha la profeta, escrito profético. Todos los profetas, ha la Torah, upévante lo ojereko akue. Allá, entre Salmos. Pero no ojerekói la Nuevo Testamento ya hecho péicha pentende hag̃ua, la Nuevo Testamento no existíri ponguare. Entonces ellos era eso lo que manejaban ha upévango ha'ekuéra la opredica ha upévape ko ñande ja'e la Nuevo Testamento. La predicación o la explicación de, de, de la ley ojapo va'ekue Yahshua umía, upévape ñande ja'e Nuevo Testamento, upéva, upéva héra Evangelio, pero ja'e chupe Nuevo Testamento. Pero ha'ekuérango oexplica ombo'e la si otro libro ndoexistíri mba'évata la ombo'éta. Ápengo iclaroiteíma. 45. Otopa Natanael-pe ha he'i chupe rotopángo pe maymáva ohaíakue hesegua Moisés upe léipe, he'i, avei umi profetakuéra, Yahshua-pe, José ra'y, Nazaret-pegua, he'i. Entonces iclaroitei upépe que la oexistía ku ponguare la llamoicho la Antiguo Testamento, la Biblia, pentende hag̃ua péicha jaipurúta ko'ã término, era los cinco primeros libros y los libros proféticos. Y entre los libros proféticos sabemos que Salmos sí o sí tenían ya, ¿verdad? Entonces, ko'ã ha'ekuéra lo estudia, pues, o sea, más para, para, para adoctrinamiento, para base de la fe, estudiaban el Pentateuco o la Torah ha la profético. Para la profetakuéra nosẽi akue la nombo'éi otra cosa. Todo lo que estaba nosẽi akue la cinco primeros libros gui ojapi otro lado. Ko'ág̃a ojapoháicha heta religión. Oanulapánema la cinco primeros libros ha'ekuéra ogustaháichanema oarregla chupe ha ja oho hese. Ja otro ladoite ojapi hi'y. Entonces, no había otros, otros libros que, que sagrado, sino los cinco primeros libros y los profetas, ha upéva la ojepredika akue, ha upéva jeýnte ko Yahshua la opredika akue, arrepeti jey. Bueno, este, ndetopamo'ãi otro, pero upéva por lo menos oporandu la moõpa topa la moõpa oñe'ẽ la Moisés la Yahshua rehe. No topái la referencia. Ni en, en español ni en hebreo pe no topái la emoĩrõ la téra no aparecéi. Nde no aparecemo'ãi. Eh, solo aparece un, un Yahoshua. ¿Y por qué también se llama así? Que en la Reina Valera es Josué. Bueno, upéva Josué oĩ vai. Josué ko oĩ Josué ngo oĩ griego-pe. Ñande ojeikuaa la Reina Valera ombojerepa oĩ griego-pe. La terakuéra, upéva ngo la hetáma ñaanalisa hína, jaha la nombre-kuéra. Upéva si la okambia chupe, pero ndaha'éi, ndaha'éi, ndaha'éi la este profeta-kuéra mba'e la okambia va'ekue ni Yahweh no, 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 nokambiái chupe la héra, sino la umi traductore-kuéra. Ha'éngo realmente Yahoshua la héra. Ha he'ise, mba'e he'ise upéva? El mismo nombre que el Salvador tiene en hebreo. Yahoshua o Yahshua. Yahoshua he'ise Yahweh salva. Yahweh es salvación porque Yahweh oipuru chupe osalva hag̃ua ha omoinge hag̃ua la tierra prometida-pe al pueblo de Israel. Pe Josué he'i ave hína la Reina Valera-pe, chupe. Pero ha'e la héra teete, oĩ porã la investigación porque ha'e la héra teete Yahoshua, o Yahshua, ya, Yahshua, Yahoshua tokayo, ñande Salvador tokayo ha'e. Pero oreko enseñanza espiritual porque este osimbolisa ra'e la vida de Josué o Yahshua, o Yahoshua, osimbolisa la vida de nuestro Salvador. Mba'ére? Porque ha'e omoingéta la tierra prometida, omoingékuri la tierra prometida-pe al pueblo. Ha mba'e ojapóta hína ñande Salvador Yahshua ou vove? ¿Mm? ¿Qué va a hacer nuestro Salvador Yahshua o Yahoshua cuando venga? ¿Eh? Nos introducirá en la tierra prometida en Israel. Mm. Ñarreina hag̃ua. Ndaha'emo'ãi la jahapáta yvágape, ndaipói ni parte he'i nde ehotaha yvágape erreina. Mba'e mávarepi ohóta erreina upépe? Eh, sobre la tierra hína la reinado. Bueno. Upévare nde, upévare la etopa solamente un nombre que es eh, Yahshua que en la Reina Valera eh, Yahoshua que en la Reina Valera aparece como Josué. ¿Y por qué tiene el mismo nombre que el, eh, el Salvador? Y tocayo, ¿ya? Por el, el significado espiritual y por su misión. Mm, la héra profético. Eh, osimbolisa la Yahshua ojapóta ñanderehe. Bueno. Jechami, Maisha ojo'apaite che la pregunta ha hasa algunos hína. Pechahái ojehasa che oiko pe che momandu'a jeýnte arã los hermano-kuéra. Eh, eh, na'ãme hína. Mba'e, mba'e pártepa oĩ la cinco primeros libros-pe la onombraha la este Yahshua-pe he'i. Ha jahechami Génesis 3:15-pe ngo emañakuaa ha upépe etopáta simbológicamente, espiritualmente. Aja nde etopamo'ãi la nde'imo'ãi upépe y el Salvador, Yahshua, Hamashiach, no. He'íta upépe oñe'ẽ de la simiente de la mujer. Ha upéva ojerreferi al Mesías, 3:15, upéva he'i simbología del Mesías. Otro, eh, vaina, pues, pe primer libro-pe, Génesis-pe, uno de los libros. Otro libro del Pentateuco o de la Torah es Éxodo. Ha upépe Moisés oscribí ojapo guare este Éxodo 12, 3 al 7-pe oĩ, el Cordero de Pesa, de la Pascua. Eh, ha pe huguy oñemoĩ akue pe okẽ márcore. Pe ã ha'e hína simbología de Yahshua. Osimbolisa Yahshua-pe, el cordero, máva la cordero, Yahshua. Ha máva ruguýre ñande jareko salvación la, la muerte ndoúi ñande la muerte ñande raha arãchagua la tata rendýpe ñande ryku hag̃ua. Yahshua ruguýre, entonces nde ehecha upépe que es la tipología, simbología de Yahshua, del Mesías. Entonces etopáma Génesis 3.15, la simiente de la mujer, ha Éxodo 12, 3, 7, el cordero de Pesa o Pascua y su sangre en el dintel de la puerta. Ha pe mi ofrenda, nde, ha péva tu hetaiterei pe ofrenda de expiación pe Levítico pe oĩva. Ha oĩ pe ofrenda de expiación pe día de Yom Kippur, día de expiación, día de perdón, Levítico capítulo 16 pe topa upéva. Ah, osimbolizapaite Yahshua-pe. Henyhẽtéko ha'e la cinco primeros libros-pe oĩ la simbológicamente, espiritualmente entendéramo la imisión. Este, Juan 1.29 ngo Juan el Bautista o Juan el Inmersor he'i oĩ Yahshua-re. Este es el Cordero de Elohim que desarraiga el pecado del mundo he'i oĩ. Apóstol, este, profeta Juan el Bautista, he'i oĩ Yahshua-re aja. Entonces, mba'ére he'i upéva? Porque la Antiguo Testamento-pe o los cinco primeros libros-pe oñenombráma oĩ chupe, ha ha'e orrepresenta, orrepresenta hína pe omanórõ guare pe, este, oñohẽ guare pe huguy hína ha'e orrepresenta hína umi umi sacrificio, umi umi ofrenda-pe ñande rehehápe lo mitã. Pepillápa mba'érepa la he'i upéicha hína este Felipe he'i Natanaélpe? Oñe'ẽ Moisés he'i oescribi va'ekue Yahshua rehegua he'i, pero otipifica chupe simbológicamente, verdad? Bueno, apóstol Pablo, Primera de Corintios 5, 7-pe, he'i voi he'i, Porque Yahshua el Mashiach, nuestra Pascua ha sido sacrificado he'i. Nuestra Pascua he'i. Oaclara ahí que o Yahshua osimbolizaha hína pe Moisés oscribí va'ekue pe Éxodo pe Pascua rehegua umía he'íva pe ovecha'i umía. Upévare ningo la he'i hína upépe la hese, nderetopamo'ãi oĩngo la este héra ni la mba'épa. Bueno, eh, ah, oĩ otro ahí, este Génesis 49, versículo 9, 12 peina, el cachorro del león de la tribu de Judá, eh. Upépe he'i el Siló que eh, congregará a todos los pueblos, pe orrepresenta Yeshua-pe avei, Siló, el Mesías o el, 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 el que trae la paz de Yahweh. Ha oĩ he'i upépe el que lavará en vino su vestidura, he'ive Yeshua rejeýnte ahí, he'ína. Ha upéi otro oĩ la roca que es golpeado, golpeada por Moisés y del cual fluye agua, Éxodo 17, 1, 7 pe. Oinupã Moisés-pe ita chy'ũ ha ochoro chugui y. Penemandu'a vove pe acontecimiento, ha pe ita, pe roca, piedra, pa orrepresenta Yeshua-pe. O sea, entonces, péva apóstol Pablo ahí imandu'a péare, pe primera de Corintios 10, 4 pe he'i, Y todos bebieron la misma bebida espiritual porque bebían de una roca espiritual que les seguía, he'i. Y la roca era el Mesías, he'i. Esa, todo estaba en, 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 el, en los cinco primeros libros. Hablaba, Moisés escribió acerca de él. Así que upévare la he'i la, este, eh, rotopáma he'i la pe Moisés osimbolisa pe, eh, pe cordero, pe roca. No, hombre, na'áme oĩma. Kati noticia tremendo. Ha ko'ã versículo eanalizárõ, este, ikatútama rentende pe Juan 5, 5, 46, 47-pe. Juan 5, 46, 47-pe. Upépe Yeshua voi he'i hína, eh, acá nde, ápe he'i, Porque si creyereis a Moisés, me creeríais también a mí, porque de mí escribió él. Péapa peleéma pe. Entonces, umi versículo ame'ẽ akue peẽme otipifica chupe aja, orrepresenta Yahshua-pe umi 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 este ofrenda, piedra osẽ akue chugui y nambre, todo le representaba eh, a, al Mesías. Upévare ha'e he'i upéicha aja. Pero si no creéis en sus escritos, ¿cómo creeréis en mi palabra? Ndaperoviáirõ, eh, la, ndaperoviáirõ la Moisés oscribí va'ekue che rehegua, mba'éicha pio che cheroviáta? Mba'éicha peroviáta la che aju añe'ẽ peẽme? Eh, ha mboýta oĩ la peichagua. Ha'ekuéra eh, ndoroviavéima nde la cinco primero libro oñevensepáma he'i. Ha mba'éicha pio entonces oroviáta la Yeshua he'íva si la Yeshua oúva ombo'e, ojevasa umíave, oreko como base los cinco primeros libros. Moõime ojepáta umíva umi frase ha'e oipurúva onuhẽva hína pe los cinco primeros libros. Umíva iko jeanulapáta che. Tremendo-ite opa. Bueno, jareko otro Lucas 24, 27 pe. Upépe ojeaparese guare este umi discípulo de Emaús-pe. Oñemandu'áva hína ojeplaya oho hikuái ha ha'e ojeaparese chupekuéra. Ha ndépe ndeikuaái mba'épa la oikóva he'i omanóngo nambrena oje'e mba'éiko ko'ág̃a la ijapóta. 24, 27 he'i pyeta lemi meme. Y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les declaraba en todas las escrituras lo que de él decían. Esa, ha ombo'e la ley los profetas. Yahshua vino a enseñar, upévango la iñevangelio. Ndaipóringo, ha'éngo ndoipurúi otro libro, mba'éicha toipurúta otro libro ndoexistíria. Pepillápa lo mitã. Yahshua vino a enseñar la ley, vino a enseñar a los profetas, vino a enseñar lo que escribió también Moisés referente a él, ha ombo'e ha ocumpli umi mandamiento, ha he'i ñande sigue vigente, pesegíke pecumpli, Mateo 5, este, 19. 17 pe he'i ha'e ndouihague oanula, pero pe 19 iclaroitei he'i cualquiera ombo'éva ani hag̃ua oñekumpli peteĩ mandamiento michĩmíramo jepe opa ndaha'emo'ãi mavave la rréinope. Péro ombo'éramo oñekumpli hag̃ua pe mandamiento jepe michĩ upéva tuichaiterei mba'éta upe rréino. O sea, la mandamiento es parte del evangelio, upéva oexistíti lo mitã, ani peimo'ãti la oñeanuláma. Oĩmapa. Oĩetéma upéicha, upéicha ja respondepaitéma peẽme versículo 45 pegua. Eh, péa he'i ¿Por qué dijo así Natanael? He'i de Nazaret puede salir algo bueno. No, péango, péa verso siguiente, ¿verdad? Ipukúta. Péa 46-pe voi hína. Según verso 46 he'i, sí. Mm. Péa otro, otro pito puta. Ave ñamog̃uahẽ jepýpe ñane rembiapo lo mitã ha jaikéta upéi upévape. Pévape jadespedíta la semana por lo menos. Iñimportante péva. Natanael he'i por qué dijo mba'ére piko mba'épe upéicha he'i Natanael aja. Nazarétgui ikatu osẽ algo iporã. Jeburla pio Yahshua rei. Bueno, jahecháta mba'épa la oiko va'ekue. Pejeprepara lo mitã peleeleéma umía ikatu hag̃uáicha ñañopytyvõmba jaha pejapo la pene pregunta ha ápe ñamog̃uahẽ ñane rembiapo ko este día aragua hérava hína. Ka'ay ha Torano hermano-kuéra abrazo rompe espalda ahakuete ojedespediente kovete jajatopa jeýta vokoieténte shalom bendiciones.